Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam anagpailingad itinagan aluna adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti primero Paras family ti Barangay Kayasan, Kamiling, Tarlac from Raquel Paras. Mamang lolit ken papang Indring Baroga ken Conching Baroga ti Kalinga from Myra Queen Baroga. Happy birthday manang Maribel Faa ti Santa Luciana, Kawayan City. Ken happy listening to Ate Janet Vidad ti Sikat, Alaska, USA from Malu ti Singapore. Dombrique Enrico Guerrero Lagadon family ti Cagayan from Mary Grace Enrico. Alamo Maliaga Bueno ken Banyel family. Kapitan Willington Roldan and family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Carolina Villanueva Manangan, ken Jasmine Rivera, Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan, Jester, Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Happy birthday Tatang Bosyong, kan amin at taga San Cornelio, from Mika Galvan, ti Hong Kong. Ati Cheryl Ibarra, ti Australia, from Mary Jane Paranada, ti Santa Ana, Cagayan. Aparis Kawili family, ti Nueva Vizcaya, Villaverde, ken Durwarog Jadi, Nueva Vizcaya.
From Richard Aparis, Tibalawan, La Union. Jervy Abrujena, Advance Happy Fiesta, Barangay Sandiat West, San Manuel, Isabela. Jerry Racho Jr., Jenin ken John Andre di Tapunta Apari, from Rayachel, Tiriad. Pamilyak di Barangay Marana 2nd, Ilagan, Isabela. Glenn Tuatawat, Errol Bilao, Kimberly Valdez, Haji Bayawa, Clarice Espada, ken Raison Pelitan Jr. from Miss Rhea ti Hong Kong. Juliano family, Kapinding family, especially ni Joan Kapinding at taga-amistad ken Jerome Laho from Maligaya, Malig, Isabela. Tatay Romulo Juliano from Orlando, Juliano. Nuvelin Tolentino ken Jeremiah Allen. Saad Tabisola family, Tirojas, Isabela from Lynn, Tolosa. Ayla May Joan, Gian Aliyah Faye, ken lakay ko ani Joselito Galapon, ken Delphine family from Ana Delphine. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Luna. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, kastamutan dagiti padak amang tartarabay, iti Ferds Caballero YouTube channel. Naawis sakmet anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan aluna, ngam dispensaram ko ma no jakon inlanad pa iti address ko, takayat ko aprotektaran dagiti mairaman iti innak isalaysay. Ngam amin dagiti nagan anausar ket nasukatanan manang. Iso akid dawek nga isulat ta kuman ti aramatan nyo anagnagan no bilang mapagasatan met a maidrama toy innak isalaysay. Saana kasigurado no addan kaaruni ti padas ko ang naidrama yumanang. Ngamkas itinakonakon, mamatiak apakaagsawan daytoy itinabalitokan nga adal. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Lawrence, mas daawak na apa niya inawis na kita dito'y park kalpasan ti trabaho tayo. Sigod ba't adinak urayanan nga agawid no adda sundom. Ay. Oh, apay, adda parikot? Kan aguray ka man, saan ka di pa asimang pati boyfriend mo, iso ang naadaan ka iti time para kanya? Awan pa'y nga rod, sipod na pan nagbakasyon iti lugar da. Awawagak, ngam dinak matsungsong batan. Apay, nagapa kayo ka di sakbay ang nagawid iti lugar da? Saanan niya? Kaano pa'y mo't nga inapak? Lab na lab kong tupay dayjay. Matlagayam, kanya nga ro ti parikot mo. Sapay sana klamam mo no kasta nga da problema. Saan mo't a friend? Ngam mo ka maawatan nak, saan ka di? Di mat ko nam ano naragsak kat naragsak ka maten? Wen, ngam sa bali, ti agparparik na kanya. Diyak manam mo no mapran-prani nga klaeng. Diyak kahit mapasamak manan, ti kasi tinapasamak kada kami ti damo ang nobyak. Kat marik namat, no napudnukan ka day ta boyfriend mo, saan aya? Isungarot ang matantanagan na friend. I'm worried. Saan matakas to asigod ni Bill? Apay nga kasla nalipatan nakmatem. Kat urayam ang mga nodamot parikot iti ayanda. Saan ka man nagpampanunot iti negatibo? Ala, umay kakitin ta mapantan ag dinner sakbay nga gawid ta. Bisin mo laang day ta. Iso ang mapantan iti ayan ti paborito ta a restaurant.
Apay kay nga itakalayang asumang pertlo na. Nag-overtime ka kaday. Ay na, saan tatang? Kasi iti sigod, kinaduak manen ani Lawrence. Taagparparikot manen may papan iti boyfriend na. Ay na, una yun day taagay amaw. Diyak man amok ni Lawrence tatang. Di pa'y lagpakalalaki. Sayang ti kinataer na. Nakain-intelihente. Ngam na maipapanan iti boyfriend. Awanen, na amnisyan. Agayak mo't nga rod anak kaw. Di pa'y lang arod agayat iti babae. Napadasan na lang arodon tinaloko ti pada na alalaki idi. Asino kumamot nga iti mangayat kan kwa na ababae. No amuda ababae materik na. Kat lalaki ti pagduyusan na. Ado di tatang. Kan mabalin mo't nga agbaliw ni Lawrence. Ay, jak amo kada kayong agayam. Ngam alalayam lata anak ko. Amo matan jagayam mo. Sa balay no mapapaay kan ayat. Sapay la ko mga rod tanagbidot la ang iti atap na, alinipat manan di boyfriend na. Takaasimot no bilang laan. Oh, anya ti madamag, friend. Awanin, friend. Talaga saan na nagparparik na kanyak ni Bill. Di na sungsungbatan ti awag ko. Awanan ba na lalaki? Kalpasan na naala na ti amin na kinid daw na kanyak. Kaslak na pagpigadanan ngayon kulasay na ididinan ka sa pulan. Si kamat ngamin. Numain love ka, all out kamat. Ipaay mo amin akid-kid dawan dakan ka. Katay-ayatagmat nga rod. Dayta nga ayat ti kanayon mo apakaisagmakan. Di kamat kami nagnaknakam. Di nakmat ng sermona na friend. Si kalangarudan tamo kapag kamangan. Ung tanak pa Agayat kalaangan iti babae. Ang mga no saan kan amasakitan pa'y. What? Babae? Oh no! Babae akmatan niya? Kat na agdadata lalaki ka. Nakatataor ka pa'y. Sigurado nga ado ti agustukan ka babae. Ew! Tila sasawamat friend. Saan to mapasamak daytan niya? Aglemes sa klangan iti arak ng ti mga sawak iti pada ka girl. Nana, umayak man. Day, si kaabat gayam day taluna. Naimbag man ta nakapasyar ka balasang kaw. Awan ka diti trabaho mita. Nag-half dayak nana. Mas daawak namin no apay asaan asimra kita ni Lawrence. Ay, dabalasang kaw. Aging gaita, di pa rimwar iti silid na. Ay, bakita yamangan saan ka numuta mabisin. Jakman ambaw no anya ti mapaspasa makitigayim mau. Amuglatan nana. Agpaspasa na ang manan Ay, kudakon kat. Imbagak ngamin ide naliklikan nanti makirelasyon iti pada na alalaki. Ngam natangkan ba't ngamin ti ulo na. Alabayan yon, tasyak ti makaamukan ko nana. Ay, alaban garod balasang kao. Mapankalatan iti silid na, ta sigurado nga addamanen ijay nga agpupupok.
agay ni Lawrence, tinasingad agayem ko manang Emmy. Saksi kadagiti nararagsak, ken naliliday apasamak iti biyag na. Tunggal mapaay ken ayat, kanayon ko abagbagaan manang. Taamok nga adadagiti lalaki, agungun dawayan dalaeng tikas ken kuana. Iti damo, dumngagpaymat kanyak. Ngam no mainlab manen, malipatan na aminen abalakad ko ken kuana. Ado dagiti masaysayangan ken kuana, kat may sa akon kadakwada. Nataer ken nautat kami ni Lawrence manang. Iso ano nagbalin la ko maapudpud no alalaki, sigurado nga ado ti kumamat ken kuana. At the boyfriend na, ngam kasi ti sigod, lino ko damanan manang. Kat awan maaramidak, no kayat na adang gayak, kabayatan, ti panagpaspasanaang na. Lawrence, nakaadukan. Amano mabartek ka. Katanya ko, ma. Talaga kayat ko. Taglamas itay ti arak. Gapiti naramid kanyak ni Bill. Saan aga po nga awan ita ni nanang mo kat agbartek ka matan? Makapadakas kan kaday ta, friend. Nagsakit nga, min friend. It hurts. Nakasaksakit. Kunak na ni Billy ti forever kong manangalilaw mo't kayam. Awanan na pulos ti damag ko kang kuwana. Nagpukaw na kaslasok. Isumot lang kayam ngayon nala na amin yan ngayon sagot kung alikaman na. Nang runa dagiti alahas na. Apay ngamin nga imanugot ka nga alaon na. Di mo't si katigim matang kadagi jay. Kunanamat ngamin nga ipakita na kanulang kanin nanang na. Ibaga na kano naggapo iti love of his life. Kat namati ka mat. Anya nga ita, awanan. Nagpukaw na kaslasok. Pinanawan na kan. Gusto mo na friend. Di na kong sermonan. Tanggayan na kiti nga agin no. Maging kay ti mabartek ta. Nawanan ti adupay ang sige kitin. Inumam day tayong tagay ko. Kaya kung ay busong ta amin nga ara kaginatang ko. Anya? Well, friend, ibusin ta amin nga ara kaginatang ko. Nagkurang gumatang agpay. Basta kaya't ko tagbartak. Aglamas sakit di arak. Ay na, nagsakit matindi ulo. Sino to'y kaabay ko, hala, ni Luna. Agpada kami. Diyos ko, anya tinapasamag. Pingawan ti malagip ko. Hoy, Luna, friend, agree ka. Hoy. Istorbo ka mat. Matmaturog pa ilang ti tao kan. Okay ka kadilaan. Kita mo tila nga tao. Agpada ta alamo-lamo. Kenapa nagkaidata dito silit ko? Katnos ikatin ang pilit kanyak adituya ka maturog. Agungot ka mat no di ka tumpalan. Wait.
Anda ka din napasama ka tata? Obvious ba? Ha? Kat no lalaki ka mo tidirabi Oh my goodness! Apay nga yung tulok mo! Apay ang tinutupan na! Di mo't kayat mo adanggayan ka. Kung namaguraan nak no di ka danggayan, di iso tinaramid ko. Intultulok ko lata na. Sana kastoy, Luna! Anya lang ti ko na ang dagiti tao na maamuan dati napasamak ka tata! Di kang danag. Awan ti makaamoy ti daytoy. Ay, na! Agtalinaad apalimad ti amin anapasamak iti nagbaetan ta. Apay nga absent kaya dis magmamanong aldaw kundi mo pa'y susungbatan ti awag ko kan ka, friend. Anya ka ti tinapasamak. Awan. Kaya't ko lang ti aginana. Apay nga rin di mo yung baga kanyak. Kita nga man di talangam. Kasla ka lang naggapoy ti sakit. Agpudno ka man kanyak, friend. At nakatirikrik na Gagangay lang day ti arik na kanlanga ti agdadagsan. What? Masikog ka? Wen, anya ko matinakaskas daw iti dayta. Ay, tinasaya at oh my God, sumurot ka kanyak. Saan na dito di pagsaritaan ta? Oh my God. No kasta? Nagbunga ti. Oh my gosh! Di kagdanag. Okay aklaan. Kabaalak tayo ito eh. Ang siyak ti amat sikog mo. Anya lang ti iba ni tatang mo na maamuan na ti kasasad mo, girl. Makaamuditan. Awan mo't laangan ti maramitan na. Maaklon ng tumatla siguro. Nang runakat umuna nga apo ko na dayto eh. Di kagdanag ko nakmanan. Awan ti sungsong batam kanya. No. Sana mabalin na si kalang tagsakripisyo. Gaboy tinapasama kiti nagbaitan ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasarita ta ni tatang mo. Ipudno ta ti kasasaad mo. Nakasagana ka mangitakder kan ka. Sigurado ka? Di mat lalaki mat laang ti pagduyusam? Alangan mo tabaybayan kayo, itagbalin ni anak ta. Iso takderak tinapasamak kada talon na. Takderak. Sigurado kayo iti dayta desisyon niyaw? Saan ay alalaki ti pagduyusam si Lawrence? Pakaunin na kami tata. Nang runa kanyak. Angam nakasagana ka mangitakder ka ni Luna. Kasi Luna, amom ka di ti sarsarkam anak ko. Wan tatang. Kaya't kukumatag pakada-kada kayo tata. Yawit ko ni Luna iti balay mi. Sana bale tamomotin ni nanang ti kasasad ni Luna. May karim kada saan to alumda ang ti anak ko iti danam. Ikasar mo ka din ni Luna. Ang napagnumuan mi, agpas ngay pa ni Luna. Sa amin to pagsaritaan ti may papanitiday ta abanag, tata. Sapay ko mata maawatan da kami, tatang. Ay, kat alangaron Ada kayo matan iti husto nga edad. Kan takdaran na kamot ni Lawrence anak ko. Ay, di sige.
O manugot akaw itanyaman a plano yaw. Ano Petat dagiti pasamak manang Emmy, ngam awan Apolos ti panagbabawik. Aklunek nga idi paylaeng, addan na isang sangayan ariknak para iti kasingadan agayem ko ani Lawrence. Isu na laeng tamay saket nga rud agay, ket lalaki ti pagduyusan ti riknana. Ngam gapu iti saan ani namnama na pasamak iti nagbaetan mi, nagden na kami nga rod iti balayda, kagiddan ti panagsikog ko. Nadungo ni Lawrence, isu nga awan Apolos nagbalin a parikot ko iti panagden namin adwa. Katunusak matlaeng ti inana, isu nga ad-addan a nagbalinak a komportable. Isu na laeng ta iti panaglabas dagiti aldaw, adda dagiti kanito a maladaw nga agawid, ket no maminsan, saan pa yen nga agawid Apolos. Ilibak naman ang muklatan manang nga addamanan karelasyon na asabali. Ngam uray no kasta, inananusak, tabarang agbaliw tumatlaeng nang runa no addanton putot na. Nagresign akmatan iti trabaho, ket agtaltali na edaklatan iti balayda, amang uray iti panagpasngay ko. Nagdakalabag day taimot mo. Sa dino ti papanam, Lawrence? Ada seminar nga atendarak loon na. Siguro, sumagmamano nga aldaw jak makaawit. Sapay aldaw langan tur orayak, katagpas ngayak ton. Di kagdanag. Ang mga nadakton sakbay ngagpas ngay ka. Kansa na bale, tadamot ni nana nga kaduam dito balay. Sigurado ka a seminar ti papanam? Mga aday taka man yan, Luna. Di matnaklon mo, ti kinataok. Kan di kagdanag, tadi kay baybayan, itagbalin niya anak ta. Iso di mo baybayan ti bagim, ha? Kaya't ko nasalun at to ti anak ta. Di kagpampanunot, tapno saan ka ma-stress, ta makapadakas day takan ka. Ikarik, anadak ti bagik, nang runa ti sikog ko, para ken ka, Lawrence. Paingay, manungal dawon na saan na nagawawin ni Lawrence, Luna. Apay adi mo awagan balasang kaw. Saanan nana? Imbaga na mo tinapanan na. Ang magano agpas ngay kanton katawan pay laeng. Kunanamot nga mga no addanton into nagpas ngayak nana. Ay naimot na dyan nga ubingan. Ada responsibilidad na. Saan na akas ide? Nana, saan ka kading agbabawi iti panakidinam ka ni Lawrence, balasang kao? Saan to Apolos, Nana? Patpatgak ni Lawrence. Sakbay nga imanamong ak anakidanakan kwa na. Amo kon asaan ko amasulo ni Lawrence. Ngam mangnamnama ak ada kaming tumatlaang iti anak na ti pilian na.
Ay, nakasingsingpot ka balasang ko. Siya ako di dumawdawat iti pamakawan kadag iti pagkurkurangan ken kati anak ko. Kat sapay ko ta makaabiris tumatlaang ni Lawrence. Namnamaak day tanana. Kanayon nga ikararag ko day ta iti Diyos. Alawas na sana nagaw-awid ni Lawrence. Sapay umadan hindi pa nagpas ngay ko. Amok nga, adalaang dito'y ni Lawrence. Saan nagatendar iti seminar akas iti kunana. Nalabit, adan sa bali akadandun nana. Talaga nga isapol na lata ti pagduyusan ti Riknana. Nasakit man na Riknaak. Kinayat ko da ito'y. Iso nga agano sak. Patpat gakunay ni Lawrence. Katsapay ko matadumtang to ti aldaw. Nga agbaliw to matlaang. Agsikal mo tanti tiyan ko. Anay ko. Agan akaksan. Nana, tulungan dak. Agan akaksan, Nana. Tulong! So magmamanon alawas nakapas ngay kabalasang ko. Ngampulos asan pa'y anagaw-awid ni Lawrence. Imawagak matan iti opisina. Ngam naka-indefinite leave ka ni Lawrence, Nana. Kat didam mo na ayan na ita. Ayaw na yan ni Lawrence. Di na pa'y pinanunot mo ti kasasaad mo. Nalapit ang naragsakit isa di naman nga ayan na. Kano asino ti kadundan na itanana. Talaga siguro asaan ada kami iti anak na ti pinili na. Aanya nga iti planom italuna. Masyanak una yan kan kabalasang ko. Nabayag ka ang nagtutuok. Mangnamnama nga agawin matlaang ni Lawrence. Inkarik iti bagik nga agano saknana. Taay-ayatak ni Lawrence. Ngam nalabit nga agpatinggalaangan dito iti amin. Talaga siguro asaan ada kami ka ni Lawrence ti para iti tunggal maysa. Agyaman akmat iti ano siyo kanyak, Nana. Pasensya kayon. Tauray da kayo kat nairamraman iti kastoy napasamak kada kami ka ni Lawrence. Luna, balasang ko. Agawid kami iti ayan ni tatang ko, Nana. Nabayagan nga urayan na kami. Ngam syaklaang ti agkad-kad-kad nga agawid. Ngam ita. Nakasagana ako na amang ipabusoy ka ni Lawrence. Iti anyaman akayat na. Agpakada ako, Nana. Di kay agdanak. Taapo yun tulat ti anak mi ka ni Lawrence. Agpasuko na kon kanitatang iton bigat. Kat ulitak ti agyaman kada kayo.
taada kayon iti anak mo dito'y balay. Awan ka diti pa nagbabaway iti nagbalin a desisyon mo, Luna. Naipay ko matan ti Rumbang. Ngamkaskas di nga awan tinauray ko tatang. Amok nga iti panaglabas ti aldaw. Ininot tumutlaang amalipatak ni Lawrence. Ipamaysaklaan ti panawan ko iti panangpadakkel ko iti anak ko. Kanti mangisagana iti masakbayan na. Anak ko. Ngam adda ko makidawag kada kayo tatang. Ano day talo na? Kaya't ko kumanti pumanaw iti dayto a lugar. Tapno nalaklaka makalipatak. Ha? Mapantayo laangan agnaud iti probinsya day dinanang. Amok nga ijay ko ang mailiwliwag ti amin. Mala, adakan ka na ita, anak ko. Suportaran ka ita niyaman a desisyon mo para para iti anak mo. Agyaman naktatang. Ulitak ti agkid daw iti dispensar kada kayo. Gapo iti napagteng ko. Maasol ko ti amin, tatang. Di monsideran ti bagayem anak ko. Ti kapatgan ita, may saganaam iti napintas a masakbayan ti anak mo. Mapadakkel mo na imbag ken pagwadaan. Aramidak day tatatang. Kat amok nga agbaligi ak. Agsipod taadda kayo amang tarabay kanyak. Kada kami ti anak ko. Kat ulitak ti agkid daw manan iti dispensa kada kayo. Pakawanandak iti nasumok ko. Pakawanandak ko, ma. Pimanaw kami nga rod iti lugar a nakapasamakan ti Jactopulos malipatan a pagteng ti biyag ko, manang Emmy. Ngam awan apulos ti pagbabawyak, taadamot ten anak ko. Ken pudnumet nga inayat ko ni Lawrence nga amana. Manipod imadayo kami ti dayja lugar, awanan apulos ti damag ko maipapan ken ni Lawrence. Naalas man tinagbalin agasat ko kenkwana, kanayon akararag ko asapay ko ma, tanasarakan na meten ti pudpudno a makaparagsak kenkwana. Ken kararag ko asaan ko maabaybayan ti Diyos, ti inana, a nagbalin asadag ko kadagidi panawen akasapulak ti mangbayabay kanyak. Itamanang agad adalan iti elementarya ti anak ko, kat adamot natalgad at trabaho. Dakkel ti panagyaman ko iti Diyos, taamok adinak binaybayan, kastamot ti amak, nga aging gaita, kat napigsapay iti likudan ti kaaddan edad na. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Luna. Luna, pagayam ko, bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo. Narigat tinagbalin a desisyon mo, kas karigat, idi nakisugal ka nakidan na ni Lawrence nga ama ti anak mo. Saan man anatungpal ti arapaap mo nga agbalin kayo amay sa pamilya, nagasat kalata, taaddan anak mo nga ipatpatag mo unay, ken mangipatpatagkan ka. Kararag ko asapay kuma, tadumtang tumot tinaitani, aparakan ka.
Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunan.